Ahora, dale al play, dale al play. Trabajando en esta práctica con una diseñadora, con una colección que presentaste en un desfile. En un desfile en el infame Fashion Show, que fue en el mes de julio en el Tinglado del Puerto, y después fue seleccionada también para la Galicia Fashion Week 2011 en Santiago de Compostela, en los Reyes Católicos. Y allí en la Galicia Fashion Week fue donde te contactó Belén. Sí, exacto. ¿No? Sí. O sea que vemos un trabajo donde un alumno contacta con una diseñadora y después contacta con unas modelos. Entonces pues resulta que una alumna, en este caso Belén, te contacta en la Galicia Fashion Week, te habla de este proyecto, te presenta un pequeño proyecto de sesión o te lo comenta verbalmente. Vamos hablando, ella me expone su idea, me parece interesante. Te expone su idea. Claro, las colaboraciones siempre son fructuosas tanto para un lado como para el otro, creo que son interesantes. Y entonces, como consecuencia, estamos aquí trabajando, donde vemos a Belén, que está viendo las fotos, con dos modelos que ya han trabajado como modelos en muchas ocasiones. En concreto, Raquel es que ha sido modelo mía hace ya mucho tiempo. Muchos años. Y ahí ya saqué yo incluso en la portada de un catálogo, que todavía está en internet, ¿no? Muy Entonces, bonita. ¿cómo contactó Belén con vosotros? A través de Boga. Entonces os llamó, Silvia os pasó el contacto de Belén, os explicó un poquillo de qué iba la sesión. Sí, los modelos. Belén, ¿tú le pasaste a Silvia algún tipo de proyecto? Sí, le enseñé los diseños de Marta y más o menos lo que iba a hacer. Y bueno, ella me mandó luego un ejemplo que sí coincide con lo que más o menos quería hacer. Y nada, bueno, Raquel ya lo conocía otra sesión y luego le dije que iba a llevar a Raquel y buscó a alguien que fuese así más o menos. Bueno, entonces en este caso tenemos
una fotógrafa, una escuela, una diseñadora, una agencia de modelos que es Voga y todo confluye aquí. Fijaros que primero ha dispuesto los elementos del set. Con la luz medida y con el manejo de cámara decidido, entonces ha ido a la parte gruesa de la foto, que es apoya la cabeza y luego la parte gruesa de la dirección. ¿Vale? ¿Cómo tenéis que ponerlo? La expresión corporal. Y luego a la parte fina, cierra los ojos. No tiene sentido decir cierra los ojos antes de que tengas colocadas las manos o los pies. Es decir, domina, controla. No sé si lo sabía de antes o de después de venir a las clases, pero lo controla. Y después, y después. Después. Estamos aquí con Lore, que quería hacer un hadita en el bosque. Una ninfa, no es lo mismo que un hada. Ninfa. ¿Y en qué consiste tu proyecto? En ponerla, a ver, las ninfas lo que tienen es que no vuelan como las hadas, pero sí saltan y se mantienen mucho tiempo en el aire. Entonces vas a hacer una chica que salta y se mantiene en el aire. Para eso tenemos un arnés, y una set de escalada, la ropa de la ninfa y el arnés. Y el peso. Y dime una cosa, este estilismo está hecho ad hoc para este tema. Sí. ¿Lo has preparado tú? La capa la hice yo. Bueno, pues entonces vamos a ver. Recuerda que primero vamos a tomar la luz. Vamos a valorar todo antes de... Tú de momento aún no posas. Vamos a ver el tema de iluminación, cómo va. Vale. En F4 y una velocidad, etc. Vale. Ahora intenta el gran yate y luego ya subimos arriba.